Hello guys, dinini recipe nongno punuknai hangrani special recipe omo mosok gotui tei onion tei garlic tei ginger nuk tongo omo no joton paste khlainai mixer o hingke aboni pore yang chicken tongo around 500 gram amsuk kwbang ya tamni hingke ang nogo kebo chanai kirei ang saisungsi chanai tai jotono nerem isai tongo hingke aboni bagani ena pamsungno hingke ang nongno process phunungnai songmani naitongdi tabo dry chili paste khlainai hingke paste khalaibai kha onion garlic tai dry chili haipano o onion no baksa paste ta khlaidi amti kisa tokora kotor kotor khlaini radi ke thok kisa ojon kheredi mustard oil tesingna bagai nap thok tungkha hingke omo tabo paste khlaijak rongno jotono ready basinai aro som ready according ni paste ang to kita som kom sao hingke am to som karena nangla je dan thokjak mani som keprap sanai kham som keprap kherdi som nai sanai kham som nai kherdi samja omo sikangri painai kisisa kherdi hingke khamsi haingnai gabon jagulo suti ready je jira gura mosok gura enggane mosok gura kaisa spoon ready ke obono tabo brown color khlaji sermang o paste gura paste selap jangno tabo ready aro obor rubai mani yagulo tabo chicken ribangkha hingke tabo chicken ribangkha brown color kha khamsi kha chicken ready omani kitchen garden hingke mukiting rok mosoro kaijak yango asayaku asakya kaijak apano toriyaku nagi tomato rok hingke yang mulai bubar barjak baksa mulai bubar barjayaku hingke doina titong nagrana jonia Ari dunia sekiri kebles ram prai tong bai kha doina kiri kha pai kha samang ansuk numan chiu buti kisari nari buti kisari nai oh butinyo randu tamni kan chicken muna nangnai
chicken munbai khengke tam bachanai awang bethaibai awang bangai lari bai snamjak ready tai salad kisa snamui nakha onion bai cabbage sosa rok tai carrot rok gurui aboni bagai abon snam mana kha dai ne hingke chicken munai kheti kisa tongkhanke ke tabuk donya risinai muna nakha ini ready kha kaladi bisi tonan nanya donya rekhanke no ikla siman kha hingke ready mungkha gas rok off khalai rimangkha red chili mo chili elite hingke awa bachanan baganya awang bangai sinamjak lai rubai tai cabbage tai kisa salad hingke norok ani channel no subscribe khlagi ani channel nong no link ri renai jagao channel ni mumung ri renai hingke norok subscribe khlagi thank you hambai hingke chana bagai ready ingjak awang rok khubunai test khalai nagira nai thank you am je kono norok ono support khalai tongde channel bai tereng tongde hambai